Namai Zeme Naga Baptist Church Tamenglong Sports Day bam lamui de lei. Chuna Men Society, Naimik Pembia versus Naimik Kembia tali la da. Pastor Deacon ram le kaleu la da samani. Oh, Deacon Bernard sui. Mama, mama. Na kilo la mai ni. Hai. Lem me, poi mi ra me, poi nor me, na kilo pe la le. Summer family vacation te lo me. Gari lung ne pe me pe, oi lo me no keson lo le no. Nanui East team bo kang ming, West team bo kang. West East mix te he. Ai ge chuna. East versus West. Rahang bo kang. Volleyball thali la da. Cheer up, guys. Rung si mak ba. Lem di kang volleyball sai la de lei. Women football, Women Society football hangge line up te dai la da. Ai de lei. Zerem besi ge. Chilang di kang ko de mai ni. Pui kang tha sola de. Oh. Hang ma kan sui hang hang mi du. Oh. Oh. Oh, oh. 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 Goal! Oh. Lungtai, lungtai. Ketang, ketang, ketang. Ketang lo. Leiramme, hapri la de lei. Leave it, leave it. Society East versus West volleyball thalamui de lei. Final match, women's volleyball. Seruk ni, sena seruk he. Goal 7-6. Football final match ntha chu la de lei. Helem di kang ze orange color da, white ze Women Society da. Orange color, Youth BYF ladies team versus Women Society, white. Tanai du! Ton tha su la de lei. Ne, bu. Women Society tane bon thala de lei. Women. Pui mi di kang tane bon thala de lei. Hangleume Women Society hamna mix up de lei. Engine head, engine head. Zusu dai, zusu dai. Koine lau, koine ta lau. Koine ta lau, pak lu ne kakau lei. Koine pak kakau lei. Lame lui khala la ni. Carry on, carry on. Ting, hangge ready tew la de lei. Lek sang lei, lem ramme. Hai, kau sam da mai ni lau. Hai, hai. Lek sang di mei. Hai. Ram kedei ze, kemuibe kedei lei, mi saume a gum gu ngau tau lak ze bam lei, anui anga, hepum mibe pei bei de lei, anui du mbei dui tew pat kai de lei, anui pum ge lak du la de lei, leuse du. Hera aize, nang gu kanggiabe tingnei mipui a ringting ge lu tau lube lei ze, pei sakki tew ze, ngai mak bam ra du, ram, herakiang ramme bei ge, nang gu ge tinaibe pei bam mai lau. Anui gu youthme dui gu program ze, leaderme ne, a gum ze nrang pa kabe ge, mi haimena ne cooperation peibe ziegene, Hera gau nang su ketaube pei de lei. Penui ta pengeu kansuakbe pelane lei, leuse du nang ne ngau nggia de lei. Penui gu ta du leine ge pei hezu ze tew dai lau du hing na mai lau ze. Nekabe ting yibe lu tau lube gu suibe benai. Anui suame wang dai rabe gu mi hangkatne hangkat su, hegua tew bam gu, lungsui ze mi haimena du pei bam bam mai lau ze. Hingnam ki mpau Tingwang na Jisu Khrista ziegene Abraham leine te gu ze kie kelum lei. Amen. Amen. Thank you. Thank you. Thank you, everyone. Nan thalui lu ze love feast tew la de lei. Pau ki tew lau sui. Thank you lau. Tha tha lei kam de lei, thank you mak pa. Pau ki lami start lei. Lei kam de lei hemna. Tew zu lu. Hemna thank you lau. Nice sports gu feast. Dai la da. Te su la da. Okay, everyone, line up tew la de lei. Hemna te su de lei. Lame cricket tew la da. Nung ko gi lami si mak sui. Ga tam lang zang nu ya. Thank you lo. A zang na striker kena lame ne, main side gu ne. Striker kena hang lang mi zene be tei sang la. Lame cricket tew la da. A, ching bo ka. Ai, zang le thela la kam de ni. Football sui te be gu ko. Nu mak zing e. Youth mania ri lai ni. Chalo. Ani gu tournament ga na lang pe ni ni. Ma pe lang. Na ba na re ni kuma. Ni ma lu lam ni. Thami de ma gu. Ze kim pop pui ni mai ni. Malei na host te pui de mai. Re se da. Palen thanik sang kuen ne ba ma dolak ti gok si lam ne. Sang eng ni he. Taban ta sang eng di de zene. Lei sai ni ze. Tak teng game ne recover tu de mana dolak ni. Zene telo. Teng kilo de. Hoi. Teng kilo. Yes, yes, yes. Nang mai ko game thai lo. Ta kan nang ta ga lei se ya. Sana pu. Tere po ta gi lu re. As, lamet. Dahang mene striker ko ramme, lamme ne. Mai sang ni ko ramme de. Thank you lo. Hi, ladies. Hello, imra me lamme bai de mine. Zang zanis. Football. Mai tha lo he. Masal priu. Pe ko dem te maka zang mani. Lei ba lei kam de. Thank you no. Hoi, thank you no. Thank you lo, bam de le. Nang leng le chi lo lo le no. Hai, le na thank you tu. Tu tu. Na ko bi nya tew le ma. Ai, no mak zing nya ko football re le noi. Zang du club keling pe ko de. Tha, tha da ko nya me, re me. Ai, next year no he, society hem na ro lu tu de le. Sang sing le. Hapta ke mun thang le. Ramo kang. Black di be hoi, ha ke hem na pe re ni. Hi everyone. Plate.